Di. Oh. Kan bân anu, yâ, apa la, asakola kan ta' tao, yâ. Anggep ghuru bân morèd, yâ. Jhâ' tokol, kan. Enjâ', Di. Ko' ngoca', "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Salam. Ranyè. Waalaikumsalam. Aduh. Apa, Bun? Engko' ghuru, ma' ko' cè' ko' ghuru. Ini, Di. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Di. Waalaikumsalam. Oh, silakan, silakan, ngoca' bân. Silakan, iyâ. Silakan. Toju'. Kepriye? Ayo, anak-anak, sekarang kita belajar menulis. A. Apa? A. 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 P. P. A. A. H. H, mangaca listrik, perot. Nang cè' protes. Bâca, Di. Apa? Bânnè. Arè apa, Di? Apa? Bâca, ko'. Apa? Sè rèya bâca, Di. Arèya apa? Bâ iyâ, Di, bâca, Di. Nulis sekolah. Arè bâca, Di. Apa? Apa? Bâ, iyâ, iyâ, bâca, rè apa, rè ya? Arèya apa? Salah. Emosi, emosi. Loh. Bu guru emosi. Embu. Arèya apa, Di? Bâca, Di. Apa? Iyâ, rè bâca, Di. Arèya apa? Bâca. Ambu, pola tidak ngajar, Di. Bâca apa, Di? Tolèna apa, yu? Apa? Ambu, ta' ngajar, Di. Arèya apa, Di? Apa, yu? Apa? Ta' ngajar, Di. Iyâ, apa, yu? Apa, yu? Apa? A, P, A, Bâca, bâca. Apa? Aduh, Pak. Arèya, Di.